Governu Portugal sei estabelese Sentru Sívika Kulturál iha Tutuala, hodi fó onra ba erói Nino Konis Santana. Asuntu ne'e hato'o husi Embaixadora Portugal iha Timor-Leste, Maria Manuela Bairros, ba jornalista sira, hafoin enkontru ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, iha Palásiu Governu Dili. Governu Portugal liuhusi Institutu Camões, ne'ebé aprovadu ho suporta husi Gabinete Sosiedade Sivíl, hodi kria Sentru Síviku no Kulturál iha Tutuala, hodi fó onra ba Komandante Nino Konis Santana. No projetu ida-ne'e sei hahú ho lansamentu fatuk dahuluk iha Tutuala, iha loron 11 fulan Marsu tinan ne'e, hanesan mós loron mate Komandante Nino Konis Santana nian. Em relação ao apoio à sociedade civil, tivemos recentemente a notícia do apoio do Instituto Camões, juntamente com o Gabinete de Apoio à Sociedade Civil, para a criação de um centro cívico e cultural em Tutuala, em honra de Konis Santana, do comandante Konis Santana. E, portanto, também viemos dar conta, no dia 11 de março, que é o dia da morte do comandante Konis Santana, será feito o lançamento da primeira pedra e, portanto, a forma como irá ser abordada esta criação deste centro e a sua dinamização, o envolvimento dos jovens, o envolvimento da sociedade civil em Tutuala. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.